Ortalık Halk Radyo Stansiyası. Ortalık Halk Radyo Stansiyası. Бейжің уақыты сағат 8. Таңмен бірге оянған, алуан түске боянған таң рауан бағдарламасы әуе толқынында. Арайлы таңнан ақ сәлем, қадірменді тыңдарман. Жақсы жатып, жайлы тұрған боларсыз. Әр таң жақсылығын ала келсін. Әр күніңіз жемісті, тірлігіңіз жеңісті болсын деген тілекпен бағдарламаны тыңдауға шақырамыз.